nangmepi amang arat do-an, sungsi so Karbi aron barim karkli kaphejo arat do-an tame nanglitum apharman si neli nangkehang pilo. Lasi alangliphan hirjume pen arse te beri chale pidun nang. Ahirjume pen. Lapen neli pu kangtung abang lalo. Ik aphan abang ta kachoro. Neli rat athengno si choroji. Neli pu kangtung abang lalo. Ik pusi kehang ama, hei ik nang neli hang ke bong pu. Si ne ik punon ba ne bong non, netum korte te angbong alam lo. Netum Langmepi along KKCA havar amei biji. Lasi nangdun nang-ingbong pusi ne pulo, nangdun nangji ik pusi ne pulo. Lasi alang ladak Langmepi ahavar arat aphan nangkanghon aning thepi. Lapen anpar sitame pamo, neli aphrang pamo ta pulo S E Kathar mate Sarsing Ingti Kathar. Alangli ta pulo ne methang methang neli chinghon duk pu. Lason thot thot si, la neli bong, Sotnip Ronghang sitame lasonsi lungsepo ove kimi angbong pen, alangli sitame dhorom kachinghon ajoine si. An akehelo. Ha Langlokso pen Richard Abitha. An akehelo lungsepo lungsepi ansi neli dak Langmepi amang an nim methang dhorom methang sining pirthe adang along riksang dun nangpo amei amen pen neli alangliphan chophalo. Lasi ase kethe pen pura pura na Sonjip Ronghang achethe pading nang ma? Alangli YouTube channel share nang ma? Subscribe nang ma? Pen nabang bong thuk e la non kelun apot ta alangli YouTube channel along theklonglo pulotangte comment un phi noi. Si choro lo ik nangli kai. Ik kali lo. Oh, bong. Ik pute ning sulum lu ke choro ik kuna. Lasi neli bong aphan neli achinghonpik, kevangjilang along sitame neli ladak ako nangpi la. Jo thom ni thom nangpipo neli. Lun temo kekan. Ason ason api nang, lasi thom lasi tebe neli bong aphan Richard api nang. Choro lai. Ana neli kene padona. Tomo pen neliphan inut nejirpo nangchiningri do, alangli neli pen lun nelunji pusi pu, seta neli chiridi de, puvoiphit sitame alangli neli pen nelunji.